gert sitt fyrsta mark í kvöld og þetta var engin annar en Ólöf Sigríður Kristinsdóttir. Þá er þessum leik lokið með Sigríði Kristinsdóttir sem gerði þrjú mörk gegn tveimur mörkum okkar stúlknar. Við þess koma sjálfsögðinni fyrir skofuna bæði, heimamönnum og gestum. Minnum á að Þróttur á enn þrjá leiki eftir.